witam was w pierwszym odcinku serii Zagramy mu... Nie, co? Nie, stop, przerwa, pauza, od nowa. Hej, kochani! Hej, kochani, witam was w pierwszym odcinku serii Mega Prezenty. Jestem Gepsikowem SP i zapraszam was do oglądania. No dobra, przed chwilą napisałam, że zaraz nagrywam i napisałam też, że można dawać mi jeszcze prezenty i wszyscy nagle zaczęli mi dawać prezenty, dlatego jest ich mega dużo i nie wiem, czy uda mi się je wszystkie dzisiaj otworzyć, ale zobaczymy, przekonamy się, napiszę, że nagrywam oczywiście i wtedy zaczniemy je otwierać. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Okej, więc zaczynajmy otwierać prezenty. Dobrze, więc pozdrawiam Sara Małpa 2121 i dziękuję ci za... O mój Boże, ale piękna. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam zakochana 05 i... Ja nie mogę, ale piękne. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Vanessa Laleczka. I dziękuję ci bardzo za gumę. No, fajnie. Pozdrawiam Julix 1212. Dziękuję ci za piękne buty. Ale ładne. Czy to jest komplet? O nie, ona kupiła mi komplet. O Boże, dziękuję ci bardzo. Ale ładne, naprawdę. Pozdrawiam Oliwia Lasecka 22. Juleczka MSP, też pozdrawiam oczywiście. Pozdrawiam Kiciora 11... O Boże. Gdzie? Pozdrawiam Kiciora 11222344. Ojejku. Pozdrawiam jeszcze raz Juleczka MSP. Ile osób tutaj pisze, więc napiszę im, że pozdrawiam. Ojejku, tu Juleczka dalej mi daje prezenty, ja pierdzielę. Dziękuję ci bardzo, naprawdę piękne. No i tego nie widzę, no, zepsuło się. Chyba wyłączę czat, tak będzie najlepiej. Znaczy będę klikać to wszystko, kurde. No dobrze, więc Juleczka, otwieramy dalej prezent od Juleczki. Ale piękne włosy, to jest unikat? Jezu, bardzo ci dziękuję. Ale to piękne, jest masakra. Ale włosy, fajne. Pozdrawiam od Misza 159. O Boże, Jezu, dziękuję ci bardzo, naprawdę, bardzo ci dziękuję. Wszystkim dziękuję w ogóle. Naprawdę. Pozdrawiam, jeszcze nie przeczytałam. Magda Monika. Oraz Nos 10. Teraz pozdrawiam jeszcze raz Kiciora 11223344. Dziękuję ci bardzo za ładną bluzkę. Naprawdę ładna jest. Dziękuję ci, Nos, za włosy. Te włosy też miałam na laurze. Fajne są. Dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz Monisia 159 i dziękuję ci za kły wampira. Przydadzą się. Ojejku, tutaj jeszcze więcej prezentów mi dała. Ja nie mogę. Naprawdę, Jezu, jak ja się cieszę, że w ogóle, że was mam i dalej nie mogę uwierzyć, że jest już was tak dużo, jest już was 1600 coś, nie pamiętam już ile, ale z każdym dniem dochodzi was, tak dochodzi, coraz więcej i naprawdę bardzo wam dziękuję. Ale ładne, naprawdę piękne, chociaż to wszystko razem nie wygląda aż tak ładnie, ale osobno to pięknie. Pozdrawiam Wikunia 13143. I dziękuję ci za bardzo, no spódniczka naprawdę ładna. Pozdrawiam youtuberka 09 chyba? Nie, oj przepraszam, youtuberka 1209. I dziękuję ci za plecak. Pozdrawiam Adriana 111122556. Dziękuję ci za... To też jest unikat, jejku, dziękuję, piękny. Słodki. Tak, tutaj jeszcze jeden prezent. Nie, no ale to jest pięknie, też będę mówiła, że wszystko jest piękne, ale nie musicie mi kupować aż tak drogich rzeczy, ani nie musicie mi dać unikatów. Naprawdę bardzo wam dziękuję. Pozdrawiam Koniarka 12354. Oraz pozdrawiam #Karolciak. I dziękuję ci za piękną spódniczkę. Ładna bardzo. Pozdrawiam Sweet Cookie 73465. Ale fajna bluzka. Oraz Zeni 8. Wiesz? Śmiesznie tak wyglądamy z tą gumą w buzi. Proszę prezencik dla ciebie. Jejku. Pozdrawiam kolorowa Paulina 11. Uwaga, co to będzie? O Boże! Bardzo ci dziękuję. Naprawdę. Jesteście mega. Pozdrawiam dla Gabi. Chyba ktoś stworzył sobie to konto, by mi wysłać prezenty. Dziękuję za... Co to jest? No tak jak myślałam, za brązoletki. O. Oraz... spodnie. Ej, to jest chyba Harley Quinn. Jeżeli się nie mylę. Takie spodnie podobne. Ale fajne buty. Już bym takie w realu chciała mieć. O, i bluzka. Pozdrawiam. Panda It's Me. Nie, Panda It's Me. Jezu, przepraszam bardzo. Ale fajnie to by się pasuje. Dziękuję bardzo oczywiście. Pozdrawiam Caitlin 06. Naprawdę, przepraszam, jeżeli to źle wymawiam. Ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to wymawiać. Pozdrawiam Mila Serduszko.
Nie wiem, czy to jest Twitch, ale... Dziękuję Ci bardzo, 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 bardzo za włosy. Pozdrawiam kochana Lala numer 1, wykrzyknik, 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 wykrzyknik. I dziękuję Ci za włosy. Oczywiście wszystkie te ciuchy się przydadzą. Bardzo, bardzo, bardzo. Pozdrawiam Little Vic X69. I dziękuję za słodką bluzkę, jejku, jaka słodka! Masakra. Pozdrawiam Grzybek 322. Pozdrawiam Cats70. Ale włosy niebieskie. Pozdrawiam Zuzi Raj. Czy te prezenty ciągle dochodzą, czy mi się to wydaje? Pozdrawiam Ola2923. I dziękuję za... nie wiem jak to nazwać, maskę? To nie jest tak dosłownie maska. No nie wiem, dobra, nieważne. Pozdrawiam Waltek11100, która napisała kocham Cię. Naprawdę miło mi, jeżeli tak piszecie. Bardzo miło. O, best friends forever. Kolejny prezent od Wallet. Kolejny obraz. Oczywiście wszystko dam do mojego pokoju, jeżeli tylko będę miał. Ale słodkie. Dobra, tutaj jeszcze jeden prezent od Wallet. Oczywiście jeszcze raz Cię pozdrawiam. I co to będzie? Buty. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Koch Amy Małpa. Pozdrawiam i dziękuję za bluzkę. O, już druga taka bluzka. Nieważne, wszystko się przyda. Okej. Pozdrawiam Majka1152. Kolejny tutaj jakiś prezent od Mai. To jest gitara. O, pozdrawiam Oliwka126. I dziękuję Ci za małpkę. Pozdrawiam Roki2907. Dziękuję Ci za piękne buty. Pozdrawiam Zuzi Raj. I dziękuję Ci za piękne włosy. Naprawdę bardzo ładne. Oczywiście tutaj kolejny prezent od Zuzi Raj. Jejku, kolejne włosy. Naprawdę, nie wydawajcie tyle na mnie. To są naprawdę bardzo drogie rzeczy. Pozdrawiam wykrzyknik, wykrzyknik, Franki, wykrzyknik, wykrzyknik. Dziękuję Ci bardzo za włoski, jejku, piękne. Tutaj kolejny prezent od Zuzi Raj. Naprawdę. Kolejne włosy. I to jakie ładne. Czy to będzie komplet? Boże, to jest komplet. Dziękuję Ci. Ja normalnie dalej nie mogę uwierzyć, że tyle dla mnie robicie. Kolejne włosy. Jednak to nie jest komplet, ale ile włosów? Masakra. Dziękuję. Bardzo, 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 bardzo. Dziękuję. No. Tak. Dziękuję Ci oczywiście jeszcze raz za bluzkę. Oraz ostatni prezent od Zuzia i to jest... Znaczy są włosy. No, jest. Bardzo Ci dziękuję. O Jezus Maria, ile prezentów od Ady. Pozdrawiam Cię Ada 903210. Nie, poczekaj. Źle powiedziałam. Ada 90321006. Dziękuję za tatuaż. Dziękuję za tatuaż. Ale ładne. Dziękuję Ci bardzo za włoski. Piękne, naprawdę. Ale bluzka. Nie wiem, to też wygląda na komplet. Nie wiem, czy to jest komplet. Ale fajny plecak. Dziękuję bardzo. Szkoda tylko, że tego plecaka nie widać. Tylko te ramionczka widać. Czy jak to tam się nazywa? Pozdrawiam Zara 982 oraz jeszcze raz Ada 90321006. Dziękuję Ci za spodnie. Tak, to był chyba komplet. Piękny. Pozdrawiam Karo Sevilla. Dziękuję Ci za piękne buty. Pozdrawiam Cute Ola. I dziękuję Ci za buty. Ładne, ładne. Tak. Pozdrawiam Kamila Superstar 123. Oraz Juleczka MSP. Jejku, ile mamy na sobie. Tyle cichów. Pozdrawiam Quick to ja. I dziękuję Ci za majtko spodnie. Nie wiem, co to jest. Tutaj kolejny prezent. Sukienka. Dziękuję bardzo, dziękuję. Tak. Pozdrawiam Emo Daria MSP. I dziękuję Ci za rzęsy. No. Pozdrawiam Caitlin06, którą już na początku chyba pozdrawiałam, tak myślę. Dziękuję Ci za piękną bluzkę, bardzo piękną. Pozdrawiam, uwaga. Co to jest? Max Jolo. To jest znowu Caitlin, co nam dała tym razem. Włosy. Bardzo, bardzo dziękuję, te włosy są mega piękne. Znowu Caitlin, albo Caitlin, nie wiem jak to mam wymawiać. I kolejne włosy, dziękuję. Pozdrawiam, czekajcie, nie widzę. Ola2923 i dziękuję Ci za ten sweterek. Jezu, on jest taki drogi chyba, jeżeli to jest ten... Mega, mega dziękuję. I naprawdę, mówię Wam po raz, nie wiem który i po raz ostatni, żebyście mi nie kupowali takich drogich rzeczy. Naprawdę. Pozdrawiam Emonemo. Tak. I dziękuję Ci za tyle prezentów. Też dość dużo prezentów wydałaś. Widzę tutaj właśnie, tak. I dziękuję Ci za włosy. Ładne, ładne. Wszystko ładne. Naprawdę wszystko, co mi dajecie, jest piękne. I drogie. Tego... Dziękuję, ale piękne włosy. Nie no, wszystko mi się podoba, co dajecie tutaj. Uwaga, co to jest? Spodnie. Nie no, jakie cool spodnie. Naprawdę. Pozdrawiam Quick to ja i dziękuję Ci za tą śmieszną bluzkę. Pozdrawiam zakochana 05. Dziękuję Ci za kwiatki na głowę. Pozdrawiam Julia, wykrzyknik 200%. I dziękuję Ci za też kwiaty na głowę. Pozdrawiam Klaudia, o Boże, nie widzę, czekajcie. Klaudia 549365747 i dziękuję Ci bardzo za tą ładną torebkę. Pozdrawiam Juleczkę na którą też już na początku pozdrawiałam i dziękuję za bluzkę. Pozdrawiam Heidi. Tak, i dziękuję za prezenty, które mi dałaś. Czyli za lampkę do pokoju. Przyda się, w końcu tam tak ciemno jest, że trzeba postawić lampkę. Za bluzkę, też ładną nawet. Oraz za kolejną bluzkę.
No nie no, ta to jest piękna. Pozdrawiam Rakietka 1.3 i dziękuję Ci za... Uwaga, co to będzie? Nie no, przesadziłaś. Przesadziłaś, Rakiet. Kolejny unikat. Jezu, ja nigdy tego unikatu nie widziałam. Ale piękny, dziękuję Ci bardzo. Pozdrawiam Cynkowa dziewczyna i dziękuję Ci bardzo za piękne leginsy. Naprawdę bardzo ładne są. Pozdrawiam Kryska Małpa 862. I dziękuję Ci za sukienkę. To jest właśnie ta sukienka z tematu o złamanych sercach, tak? Pozdrawiam Kamila Superstar 123 i dziękuję Ci za bluzkę. Tak, bardzo dużo bluzek dzisiaj widzę, dostaliśmy, przepraszam. Pozdrawiam Niebieska Lala 142 i dziękuję Ci za plecak, tak, kolejny plecak. O Boże, rakiet. Nerdy, one też są mega drogie. Dziękuję, naprawdę dziękuję. Pozdrawiam serduszka Angelika Serduszko. I dziękuję Ci za, uwaga, włosy. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam Onikatowa 1230 i widzę, że tu też mi dałeś mega dużo prezentów, dlatego Ci bardzo dziękuję. I pierwszym prezentem są nie. Oszalałaś dziewczyno, naprawdę szalejecie mi tutaj nerdy, unikaty, drogie rzeczy. O Jezu, dziękuję za grafa, nie wiem kto mi dała, ale dziękuję. I tu chyba będzie komplet. Bardzo Ci dziękuję, Maju. Tak, i chciałam jeszcze powiedzieć, że Maju ukradli konto. Więc Maja byś bardzo chciała je odzyskać, więc jeżeli Ty, hakerzy, to oglądasz, to proszę Cię bardzo, żebyś jej to konto oddał, ponieważ Maja bardzo dużo wydała pieniędzy na tym koncie. Tak, i dlatego bardzo by chciała je odzyskać, a ja bym chciała jej pomóc to odzyskać, lecz nie wiem jak mogę jej pomóc. Pozdrawiam jeszcze raz Emonemo. Tak. I dziękuję za busy, no ładnie. Pozdrawiam Ślicznotka. Nie wiem co tam jest jeszcze. Uwaga. Dziękuję za głos oczywiście. Ślicznotka High Deep. Pozdrawiam Kami Serduszko 35. Nie wiem, Kami Serduszko 335. Jakaś tam kreska, nie wiem co to jest. I dziękuję Ci bardzo za włosy albo komplet. Nie wiem czy to jest komplet. Oczywiście kolejna bluzka, bardzo dziękuję. I włosy to chyba będą, albo buty. Włosy. Dobra, już jestem, zrobiłam krótką przerwę, więc dziękuję. I kolejny prezent od Kami to... Uwaga. Kolejne włosy, dziękuję bardzo. Pozdrawiam jeszcze raz. O Jezu, kolejne kurde prezenty od Kami. Myślałam, że to wszystko. Szalejecie mi tutaj normalnie na maksa. Dziękuję Wam bardzo za te wszystkie prezenty. Wiem, że ciągle się powtarzam, ale naprawdę dalej nie mogę wierzyć, że dajecie mi tyle prezentów i za te wszystkie rzeczy, co dla mnie robicie, za łapki w górę, komentarze, wspieranie mnie i naprawdę bardzo Wam dziękuję. I oczywiście chciałam jeszcze powiedzieć, że każdemu próbuję odpisać na MSP oraz w komentarzach, ale czasami mi się to nie udaje, albo po prostu jeżeli pytacie się, czy dam pozdro, no to nie każdemu mogę dać pozdro. Wszyscy się prawie pytają, czy dam im pozdro, ale no niektórzy powinni zrozumieć, że nie mam aż tyle diamentów, żeby każdemu dawać pozdro, bo jeżeli komuś dam, to wtedy inni też będą chcieli i wtedy bankrutuję. Okej, pozdrawiam Kami, daję prezenty i chyba to jest ta sama Kami, ale nie wiem. O, i tutaj dwa ostatnie prezenty od Kami. I to są, uwaga, co to jest? Są kolczyki, pięknie bardzo, dziękuję. Oraz ostatni prezent w tym odcinku, tak myślę, to bluzka, bardzo Ci dziękuję. Tak, więc naprawdę wszystkim bardzo dziękuję. O Jezu, moja lista jest pusta, była jeszcze pełna, więc bardzo wszystkim dziękuję oraz też dziękuję za oglądanie i jeszcze chciałam tylko parę osób pozdrowić, jeżeli tutaj pisało ktoś jeszcze hej, ty, o Boże. Pozdrawiam Violetta Małpa 2121. Zara 982. Dziękuję kolorowa Paulina 11 oraz pozdrawiam. Ty byłaś tą, która da mi autograf. Pozdrawiam Magic 525. Zeni 8. Makiki 1. Miło mi bardzo, że mnie oglądacie, naprawdę. Ktoś tu jeszcze coś pisał, ojejku, ile tego. Kiedy będzie odcinek na kanale? Wieczorem. Pozdrawiam oczywiście po raz nie wiem który, ponieważ bardzo dużo razy Cię pozdrawiam. To już fajny był live, tak, tutaj oglądamy live'a. A, chciałam jeszcze się spytać. Piszcie w komentarzach, czy chcecie live'a, ponieważ ja teraz mam wakacje tygodniowe, bo jak wiecie, to ja nie mieszkam w Polsce, dlatego mam wakacje, tydzień wakacji, tak. I dlatego chciałam się spytać, czy chcecie live'a, żebym zrobiła, a jeżeli tak, to w których godzinach dokładnie? Czy chcecie, żeby był wieczorem, czy jakoś tak po południu, ponieważ nie wiem, ale tak sobie myślałam, czy zrobić live'a, więc dlatego się pytam. Więc piszcie w komentarzach. O, patrzcie, każdy mi tak pisze, hej, dasz prezent? Oczywiście tutaj o coś innego, ale każdy chce, żebym dała mu prezent i grafa. Hej, ty. Aha, hej, ty. Chyba, hej, ty. No dobra. Pozdrawiam Zakochana 05 i dziękuję Ci jeszcze raz za prezent, chociaż nie pamiętam, co mi dałaś, ale dziękuję. Hej, dam Ci prezent. Odpakujesz na odcinku, jasne. Pozdrawiam. No dobrze, już nie będę odpisywać. Jak widzicie, jest tego tak dużo, że po prostu będzie za długi odcinek, jeżeli każdemu będę musiała odpisywać. Dlatego odpiszę to poza odcinkiem, ale oczywiście wszystkich pozdrawiam, którzy dali mi prezent i wszystkich, którzy napisali hej i ty. Więc dziękuję za oglądanie. No i